One Piece, Amiral Ryokugyu hakkında bilmeniz gereken 10 şey. Amiral Green Bull hakkında sonunda bir şeyler görebildik. Peki Ryokugyu hakkında ne bilmeliyiz? Amiraller, dünya hükümetinin ve donanmanın en güçlü askeri varlığı olarak bilinirler. Haki üzerinde yüksek kontrol sahip olmalarının yanında aşırı güçlü şeytan meyvesi yetenekleri de dahil olmak üzere muazzam güçlere sahip olan bu karakterlerden dünya çapında herkes korkuyor ve herhangi bir korsan için bile büyük bir tehlike olur. Zaman atlamasından önce amiral rütbelerinde Akainu, Akauji ve son olarak da Kizaru vardı. Fakat Marineford Savaşı'ndan sonra büyük bir güç kayması gerçekleşti ve deniz piyadelerinde amiraller için 2 pozisyon açıldı. Fujitora birini alırken diğerini ise hikayenin çoğunluğu için bir gizem olarak kalan Ryokugyu'nun amiralliğe geçtiğini gördük. Ve en sonunda nihayet ancak Wano ülkesi arkında onun neler yapabildiğini gördük. Ben de sizler için Ryokugyu'nun bilinmeyen 10 özelliğini listeledim. Ben Yılmaz. Yeni içeriklerden haberdar olmak için kanala abone ol. Videoya destek için de beğen. Ayrıca sohbet etmek ve görüşlerinizi paylaşmak için Discord sunucumuza hepinizi beklerim. Dikkat! Bu video manga ve animeden spoilerlar içerebilir. 10. Gerçek hayat ilhamı. Eiichiro Oda, One Piece'teki karakterlerine ilham kaynağı olarak gerçek hayattaki figürleri kullanmaktan asla geri kalmadı. Özellikle amiraller için yaptığı bu tasarımlar genellikle Japonya'nın gerçek hayattaki aktörlerine dayanır. Örneğin Akainu, Bunta Sugawara adlı ünlü Japon aktörüne dayanmaktadır. Green Bull'un durumu da farklı değil. Görünüşe göre Green Bull'un görünüşü popüler bir Japon aktör ve müzik sanatçısı olan Yoshio Harada'ya dayanıyor gibi gözüküyor. 9. Gerçek adı. Şimdiye kadar hikayede tanıtılan diğer tüm deniz piyade amiralleri gibi Green Bull'un da farklı bir adı var. Aslında Green Bull onun donanmadaki takma adıdır. Gerçek adı geçenlerde yayınlanan One Piece'in 1053. bölümünde Aramaki olarak kayıtlara geçti. Bu isim gerçek hayattan ilham alınan Harada'nın filmlerinden birinde oynadığı karaktere ait. Aramaki daha sonra kefaret alan şehvet düşkünü bir adam olarak biliniyordu. Bakalım animede de aynı şey çıkacak mı? Filmi sorarsanız filmi bilmiyorum. Manga topluluklarından öğrendiğim bir haber. 8. O bir canavar. Ryokugyu'nun gücünün gerçek boyutu bilinmemekle birlikte bir amiral olmak onun korkunç derecede güçlü olduğu anlamına gelir. Donanmaya Ryokugyu ile aynı zamanda katılan Fujitora bizlere One Piece'in Dressrosa arkı sırasında tanıtılmıştı. Doflamingo Greenbeard'de Fujitora ile karşılaştığında ondan ve Ryokugyu'dan açıkça donanma içindeki canavarlar olarak bahsetti. Dünya hükümetinin sahip olduğu en güçlü askeri güç oldukları düşünüldüğünde bu çok da şaşırtıcı değil, fakat ne kadar güçlüler bunlar da Yonko'lar gibi umarım boş çıkmaz. 7. Vücudundaki dövmesi. Ryokugyu'nun göğsünde yayınlanan 1053. bölümde gösterilen bir dövme var. Dövmede Shi yani ölüm, Kawa nehir ve Shinju aklında yazıyor. Shinju kelimesi genellikle aşıklar arasında yaygın olan çifte intiharı ifade etmek için kullanılır. Yani kullanılırmış. Bu nedenle Green Bull'un dövmesi kelimenin tam anlamıyla yanlış çevirmediysem ölüm nehrindeki çifte intihar olarak yorumlanabilir. Oda'nın karakter için Yoshio Harada'nın Shinjuku Shinju şarkısını referans alması için bu dövmeyi seçmesi de mümkün olabilir. Açıklamada bu şarkının linkini bırakacağım. Merak edenler de dinleyebilir. 6. Haki gücü. Green Bull'un kök benzeri uzantılarını kapladığında görüldüğü gibi Haki'nin yetenekli bir kullanıcısı olduğuna şüphe yok. Koramiral ve üzeri rütbelere sahip tüm deniz piyadelerinin Haki'ye erişimi olduğu seride zaten kesin. Bu nedenle Green Bull'un muhtemelen hem silahlanma hem de gözlem hakisinin çok yetenekli bir kullanıcısı olduğu ortaya çıkıyor. Akainu, Aokiji ve Kizaru'nun Marineford Savaşı sırasında bu yeteneğin kullanımını nasıl gösterdiği göz önüne alındığında Ryo Haki'yi de nasıl kullanacağını bilmesi onun için sürpriz olmayacağını düşünüyorum. Yani bu adam Haki'nin tüm yönlerini her anlamda bildiğini düşünüyorum. 5. Şeytan meyvesi. Ryokugyu güçlerinden
ilk olarak Reverie arkı sırasında ima edilen bir paramecia türü şeytan meyvesi yemiş gibi gözüküyordu. 3 yıldır yemek yemediği ifadesine dayanarak hayatta kalmak için fotosentez kullanması ile bağlantı kurdu. One Piece'in 1052. bölümünde Amaraki'nin Wano'ya uçmak için sırtından bir çiçek çıktığını gördük. Kısa süre sonra tüm çorak araziyi yemyeşil bir ormana dönüştürdüğünü ve Udon'da şeytan meyvesi güçlerini kullandığını gördük. Bitki bazlı bir şeytan meyvesi gücüne sahip olduğu çok açık ve ben bu şeytan meyvesinin Logia tipi olduğunu düşünüyorum. Eğer One Piece'te Yüzüklerin Efendisi'ndeki gibi yaşayan ağaç türü bir Zoan meyvesi yoksa bu açıkça Logia tipi bir şeytan meyvesidir. 4. Şeytan meyvesi aracılığıyla suları emebilmesi. Çiçeklerin filizlenmesi ve arazinin değişmesi Ryokugyu'nun yapabileceği tek şey değil. Aslında savaştığı herkesten su emmesine izin veren korkunç bir yeteneğe sahip. Udon hapishanesinde Ryokugyu tüm kölelerin vücutlarındaki nemi emmek için kök benzeri uzantılar kullanarak onları kurumuş insan vücutlarına çevirdi ve dahası yaralı olan King ve Queen'i de aynı şekilde yendi ve aynısını onlara da yaptı. Hiç güç ve enerji harcamadan bunu başarabilmesi bana Oda'nın seri sonuna doğru karakterleri çok abartacağını düşündürdü. Çünkü mesela Zoro'nun ölüsü bile, bak yani ölüsü diyorum, yenilse de 5 dakika dayanabilirdi. O yüzden Oda Sensei ne yapmaya çalışıyor anlamıyorum fakat sanırım emekliliğe falan çıkmayı düşünüyor. Çünkü seriyi bayağı hızlandırdı ve olayları çabuk geçiştiriyor. 3. Kılıç ustası. Tıpkı Fujitora gibi Ryokugyu da bir kılıç taşıyor. Bununla birlikte bu silahtaki ustalığı çoğunlukla bilinmiyor. Udon hapishanesindeki kısa dövüşü sırasında kılıcını kullanmadı ve bunun yerine şeytan meyvesi güçlerini gördük. Tabi haliyle karşısında kılıç kullanmasını gerektirecek bir karakter de yoktu. Ya da belki de geleneksel bir kılıç ustası değildir. Yani her şeye kılıçla savaşan bir yapısı yoktu. Belki de sadece ona savaşta daha fazla dövüş çeşitliliği vermesi açısından taşıyor olabilir. 2. Kara kılıç. Henüz emin olmamakla birlikte Ryokugyu belinde siyah bir bıçak taşıması mümkün. Tam ortaya çıkışı sırasında kınsız bir kılıç taşırken görüldü ve görünüşü siyah bir bıçağınkine oldukça benziyordu. Eğer bu doğruysa Ryokugyu One Piece'te dünyanın en güçlü kılıç ustası Dracula Mihawk'tan ve Wano'daki kılıç tanrısı Shimotsuki Ryuma'dan sonra kara kılıç kullanan tek 3. kişi olacak. Siyah bir kılıca sahip olmak, Ryokugyu'nun inanılmaz derecede güçlü bir silah akisine sahip olduğunu da gösterir. Bu da onun 6. sırada saydığım haki özelliklerinin kesinliğini ve daha da fazla olduğunu gösterir. 1. Uçabilmesi. Uçan karakterlerin One Piece dünyasında çok yaygın olduğu söylenemez ve çok az şeytan meyvesi kullanıcıya bu yeteneği verir. Ryokugyu şeytan meyvesinin göklerde uçmasına izin verecek şekilde özel olarak kullanabiliyor. One Piece'in 1052. bölümünde sırtından çıkan ve Wano'ya kadar uçmasını sağlayan dev bir çiçekten yararlandığı görüldü. Bu yeteneğin savaşta nasıl kullanabileceği çok büyük bir merak konusu. Aklıma Naruto'nun 1. Hokage'si Hashirama geldi. Yetenekleri onun kadar güçlü olabilecek mi göreceğiz. Sanırım One Piece'in sonunda, One Piece'in yani en büyük gizemi olarak Oda Sensei'nin gizli bir Naruto fanı olduğunu öğreneceğiz. Bu çok çılgınca. Tabii espri bir yana videom bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca Discord sunucusunda bize katılın ve sohbetimize siz de dahil olun. Hoşça kalın.